Na vola i Jeremaia na parofita, wase 1. A vosa i Jeremaia na luve i Ilikaia, e dua vei ira na bete era tiko mai Anacoci ena vanua ko Penijamini. A sa yaco vua na vosa i Jiova ena gauna i Josaia na luve i Emoni, na tui Juta, ena kena ika13 ni yabaki ni nona lewa. A sa yaco tale ga ena gauna i Jioiakimi na luve i Josaia na tui Juta, ka yacova na iotioti ni kena ika11 ni yabaki i Setekaia na luve i Josaia na tui Juta, ka yaco ki na siga sa kau vakabobula kina ko Jerusalemi ena ikalima ni vula. Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, Niu a bera ni buli iko ena kete, ka'u sa kilai iko, ia ni ko a bera ni sucu mai, ka'u sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Au a qai kaya, Isa, noqu Turaga Jiova, raica, ka'u sa sega ni kila vosa. Niu sa gone ga ko i au. Ia, ka sa kaya vei au ko Jiova, Mo kakua ni kaya, Au sa gone ga ko i au. Ni ko na lako vei ira kece ga ka'u sa talai iko kina. Ia, na ka kece tale ga ka'u na vakarota vei iko, ko na tukuna. Mo kakua ni rerevaka na matadra, niu sa tiko vata kei iko ko i au, me'u vakabulai iko, sa kaya ko Jiova. A sa dodoka mai na ligana ko Jiova, ka tara na gusuqu, ka sa kaya vei au ko Jiova, Raica, ka'u sa tauca na noqu vosa ki na gusumu. Raica, ka'u sa lesi iko ena siga oqo ki na veivanua kei na veimatanitu mo cavuta laivi, ka basuka, ka vakarusa, ka talaraka, ka tara, ka tea. A sa yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, I Jeremaia, a cava ko sa raica? Au a kaya, E dua na taba ni amodi ka'u sa raica. Ka sa kaya vei au ko Jiova, Ko sa raica vinaka, ni'u na vakusarawataka na noqu vosa me'u vakayacora. A sa yaco tale me vakarua vei au na vosa i Jiova, ka vaka, A cava ko sa raica? Au a kaya, E dua na kuro sa cawa ka'u sa raica, ia na gusuna sa donuya na mata ni tokalau. A sa kaya vei au ko Jiova, Mai na tokalau ena yaco e dua na ca ki vei ira kece ga na lewe ni vanua, ni'u na kacivi ira kece na veimataqali ni veimatanitu mai na tokalau, sa kaya ko Jiova. A ra na lako mai, ka ra na dui vakatura na nodra itikotiko vakaturaga ena matamata ni koro mai Jerusalemi, kei na kena bai kece ga e vakavolivolita, kei na veikoro vaka-Juta kece ga. Ia, ka'u na tukuna na noqu lewa vei ira ena vuku ni nodra ca kece ga era sa biuti au, ka vakama na imadrali boi vinaka ki na kalou tani, ka soro ki na cakacaka ni ligadra. Ia ko iko, mo vauca na tolomu, ka tu cake, ka tukuna vei ira na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko. Kakua ni ko rerevaka na matadra, de'u vakataqayataki iko e matadra. Ia ko i au, raica, ka'u sa lesi iko ena siga oqo mo koro kaukauwa, ka mo duru kaukamea, ka bai parasa ki na vanua taucoko, vei ira na tui Juta, vei ira na kena turaga, vei ira na kena bete, kei ira na lewe ni vanua. Ia era na veivala kei iko, ka ra na sega ni gumatua vei iko, ni'u sa tiko vata kei iko, sa kaya ko Jiova, me'u vakabulai iko. Wase 2. A sa yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, Mo laki tukuna e daliga i Jerusalemi ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Au sa nanumi iko, kei na nodaru veilomani ni ko sa gone, kei na loloma ni nodaru veimusuki, ni ko a muri au voli ena veikau, ena vanua sa sega ni tei. Sa tabu ko Isireli me nei Jiova, ka sa isevu ni nona vuata. Ko ira kece sa vakacacani koya era na cala, a ca ga ena yacovi ira, sa kaya ko Jiova. Dou rogoca na vosa i Jiova, na mataqali i Jekope, kei na veivuvale kece ga ni mataqali i Isireli, sa kaya vakaoqo ko Jiova, A caka cala cava era sa kunea vei au ko ira na tamamudou, me ra lako vakayawa tani kina vei au, ka muria na ka wale, ka ra sa sega kina ni yaga? Ka ra sa sega tale ga ni kaya, I vei ko Jiova ka kauti keda cake mai na vanua ko Ijipita, ka tuberi keda e loma ni veikau, ena vanua liwa lala ka sukusukura, na vanua ni dausiga kei na yaloyalo ni mate, na vanua sa sega e dua e lakova, ka sega na tamata e tiko kina? Ia ka'u a kauti kemudou ki na vanua sautu, mo dou kania na vuana kei na kena ka vinaka. Ia ni dou sa curu kina, dou sa vakadukadukalitaka na noqu vanua. Ia na noqu ivotavota dou sa vakasisilataka. Era sa sega ni kaya na bete, I vei ko Jiova? Ko ira tale ga na vu ni vunau era sa sega ni kilai au. Ko ira na ivakatawa era sa vuki tani vei au. Ko ira tale ga na parofita era sa dau cavuti Peali, ka muria na ka sa sega ni yaga. O koya oqo ka'u na ia tiko kina Na veilewai kei kemudou, sa kaya ko Jiova, io, kei ira tale ga na luvedra luvemudou, ka'u na ia na veilewai. Ia dou lako mada yani ki na veiyanuyanu ko Kitimi, ka raica, ka talatala ki Kitari, ka vakananuma matua, ka kila, se dua kina na ka vakaoqo. Sa dua li na matanitu sa vakasosomitaka na kena Kalou ena ka sa sega ni kalou? Ia ko ira na noqu tamata era sa vakaisosomitaki koya sa nodra iukuuku ena ka sa sega ni yaga. Dou kidacala na lomalagi ena ka oqo, ia dou rikotaka, dou vakaloloma mai, sa kaya ko Jiova. Ni sa rua na ka ca era sa cakava ko ira na noqu tamata, era sa biuti au na mata ni wai bula, ka ra sa taya me nodra na ikeli ni wai, na ikeli ni wai ka ca, ka sa lu tikotiko ga. Sa bobula beka ko Isireli, se na luve ni bobula beka ko koya? A cava sa qai vakacacani kina? A luve ni laioni era sa tagici koya, era sa tabalaka na domodra, ka vakalalataka na nona vanua. Na nona veikoro sa kama, sa sega e tiko kina. Ko ira tale ga na gone ni Nofi kei Tapenesi, era sa vorolaka na buradelamu. A ka oqo ko sa vakayacora vei iko, se segai? Ni ko sa biuti Jiova na nomu Kalou, ni sa tuberi iko ena sala? Ia oqo, a cava me nomu mo via lako kina ki Ijipita, mo gunuva na wai ni Siori? Se cava me nomu mo via lako kina ki Asiria, mo gunuva na wai ni uciwai? Ena kemu kuita na nomu ca, ia na nomu vuki tani ena vunauci iko. Mo kila ga ka raica ni sa ka ca ka ka gaga na nomu biuti Jiova na nomu Kalou, ni sa sega tale ga vei iko na rerevaki au, sa kaya na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa. Ka'u a musuka mai liu na kemu ivua, ka drutia na kemu ivau. Ia ko a kaya, Au na sega ni talaidredre. Ia ena ulu ni koro cecere kece ga kei na ruku ni kau bulabula kece ga ko sa lako sese kina, ka ia na dautagane. Ia ko i au ka'u a tei iko mo vaini vinaka ga, mo kau dinadina sara. Ia ko sa qai vuki vakaevei mo kau ca ni vaini tani vei au? Ia kevaka ko sa savai iko ena lase, ka vakalevutaka vei iko na sovu, sa volai tu ga e mataqu na nomu caka cala, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ko sa kaya vakacava, Au sa sega ni vakaqeleqelewataki, au a sega ni muri Peali? Mo raica na nomu ivalavala ena buca, kila mada na ka ko sa cakava. Na kameli totolo ko iko sa vereverea na kena ilakolako, kei na asa kila sa dau lasa mai veikau. Sa boiboi ca na cagi ni sa gagano voli, ni sa via veiyacovi, ko cei me vakalesui koya tani? Ko ira kece era qarai koya era na sega ni via oca wale, ena kena vula era na qai kunei koya. Me kua mada ni tawa vakaivava na yavamu, ka tarova na nomu itilotilo, mo kakua ni via gunu. Ia ko a kaya, Sa sega vei au na inuinui. Sa sega sara, ni'u a lomani ira na kai tani, ia ka'u na muri ira ga. Me vaka sa madua na butako ni sa kune, sa madua vaka kina na mataqali i Isireli, ko ira kei na nodra tui, kei na nodra turaga, kei na nodra bete, kei na nodra parofita. Ni ra kaya ki na kau, Ko iko na tamaqu, ki na vatu tale ga, Ko iko ko a vakasucumi au. Ka ni ra sa vakanadaku vei au, ka sega ni vakanamata mai. Ia ena gauna ni nodra rarawa era na kaya, Mo ni tu cake mai, ka vakabulai keimami. Ia sa i vei na nomu Kalou ko sa cakava me yaga vei iko? Me ra tu cake mai, kevaka era sa vakabulai iko rawa ena gauna ni nomu rarawa. Na nomu Kalou, ko iko Juta, sa tautauvata na kedra iwiliwili kei na nomu veikoro. A cava dou na mai kaya vei au, ko i kemudou kece ga dou sa vuki tani vei au? Sa kaya ko Jiova. Sa sega ni yaga na noqu cudruvi ira na luvemudou, era sa sega ni vakavulici kina. A nomudou iseleiwau sa kani ira na nomudou parofita, me vaka na laioni e dau veivakamatei. Kemudou na itabatamata, dou kila mada na vosa i Jiova. Ka'u a vaka beka na veikau vei Isireli, se na vanua butobuto loaloa? A cava era sa kaya kina na noqu tamata, Keimami sa veitalia ga, keimami na sega ni lako tale vei iko? Me guilecava li na gone yalewa na nona ka ni ukuuku, se na yalewa sa qai vakawati na nona isulu ni vakawati? Ia na noqu tamata era sa guilecavi au ka bogi vuqa, sa sega ni wili rawa. Na cava ko sa ia kina na ivalavala vakaveiwedevi mo kere loloma kina? Ia ko ira tale ga na yalewa ca ko sa vakavulica ena nomu ivalavala. Sa kune tale ga ena bui ni nomu isulu na dra ni yalodra era sa sega ni cala ka ra dravudravua. Sa segai ni'u sa kelia, ka'u sa kunea kina, sa tu ga vei ira kece ga oqo. Ia ko sa kaya, Ena vuku ni'u sa sega ni cala, ena suka tani ga vei au na nona cudru. Raica, ka'u na ia na veilewai kei iko, ka ni ko sa kaya, Au sa sega ni valavala ca. A cava ko sa dau lako voli vakalevu kina mo vakatanitaka kina na nomu ivalavala? Ko sa maduataki Ijipita tale ga, me vaka ko sa maduataki Asiria. Io, ko na lako tani tale ga kina mai vei koya, ka na toka na ligamu ki ulumu. Ni sa biuti ira ko sa vakararavi kina ko Jiova, ia ko na sega ni vakayacori kina. Wase 3. Sa kainaki, kevaka e dua na tagane sa biuta na watina, a sa lako tani vua, ka sa yaco me nona na tagane tani, ena lesu tale beka vua ko koya na tagane? Ena sega beka ni vakadukadukalitaka sara kina na vanua ko ya? Ia ko iko, ko sa cala kei ira na lewe vuqa, ia mo lesu ga vei au, sa kaya ko Jiova. Mo ta cake, ka rai ki na veiyasana cecere, ka raica se dua na tikina dau sega ni veimoceri kina. Ena gaunisala ko a waraki ira, me vaka na kai Arepea mai na veikau. Ia ko sa vakadukadukalitaka na vanua ena nomu dautagane kei na nomu ca. Sa bureitaki kina na uca, a sa sega kina na uca taumuri. Ia na yadremu sa vaka na yadrena na yalewa dautagane, ko sa bese ni madua. Ko na sega beka ni tagici au mai na siga oqo, ka vaka, Na tamaqu, sa i kemuni sa tuberi au ni'u a gone. Ena waqa tiko beka na nona cudru ka tawamudu? Ena vakadedetaka tiko beka ka yacova na iotioti? Raica, ko sa vosataka na ka ca ka cakava tale ga, a ko sa veitalia voli. A sa kaya vei au ko Jiova ena gauna i Josaia na tui, Ko sa raica li na ka sa cakava ko Isireli na dauvuki? Sa lako ko koya ki na ulunivanua kece ga, kei na ruku ni kau bulabula kece ga, ka sa ia kina na dautagane. Ia ka'u a kaya vua ni sa cakava oti na ka kece ga oqori, Mo lesu mai vei au. A sa sega ni lesu mai. A sa kunea ko Juta na tacina daulawaki. Ia ka'u a raica ni sa i koya dina oqo, ni sa dautagane ko Isireli, na dauvuki. Ka'u a biuti koya tani, ka solia vua na ivola ni veibiu, ka sa sega ni rere kina na daulawaki ko Juta na tacina. Ia sa lako tale ga ko koya ka ia na dautagane. A sa yaco ena vuku ni sa rogo na nona dautagane, sa vakadukadukalitaka kina na vanua, ka sa ia na dautagane kei na vatu kei na kau. Ia ena ka kece tale ga oqo sa sega ni lesu kina vei au na tacina daulawaki ko Juta ena vu ni yalona. Ia sa ka vakailasu ga, sa kaya ko Jiova. A sa kaya vei au ko Jiova, Sa dodonu ga ko Isireli na dauvuki, ka sega ko Juta na daulawaki. Mo laki tukuna na vosa oqo vaka ki na tokalau, ka kaya, Dou lesu mai na Isireli sa dauvuki. Sa kaya ko Jiova, Ka'u na qai sega ni vakatauca na noqu cudru vei kemudou, ni'u sa yalololoma, sa kaya ko Jiova, ka'u na sega ni vakadedetaka tiko ga na noqu cudru me sega ni mudu. Me vakatusa ga na nomu cakacala, ko sa talaidredre kina vei Jiova na nomu Kalou, ka sa veibiuyaka na nomu ivalavala kei ira na kai tani ena ruku ni kau bulabula kece ga. Ia dou a sega ni vakarorogo ki na domoqu, sa kaya ko Jiova. Dou lesu mai, na gone dauvuki, sa kaya ko Jiova. Ni'u sa veiwatini kei kemudou, ka'u na qai kauti kemudou, e dua mai na dua na koro, ka rua mai na dua na mataqali. Ia ka'u na kauti kemudou mai ki Saioni. Ka'u na solia vei kemudou na ivakatawa era sa vaka na yaloqu, era na vakani kemudou vakavuku ka vakayalomatua. Ia ena yaco, ni dou sa vakalevutaki ka vakaluveni ena vanua. Ena gauna oqori, sa kaya ko Jiova, era na sega ni kaya tale, A kato ni veiyalayalati i Jiova. Ena sega tale ga ni lakova na lomadra. Era na sega tale ga ni nanuma kina. Era na sega tale ga ni taleva. Ena sega tale ga ni caka tale. Ena gauna ko ya era na vakatokai Jerusalemi me itikotiko vakaturaga i Jiova, ka ra na soqoni vata kina na lewe ni veimatanitu kece ga ki na yaca i Jiova ki Jerusalemi, ka ra na sega ni muria tale na kaukauwa ni lomadra ca. Ena gauna ko ya erau na lako vata na mataqali i Juta kei na mataqali i Isireli, ka ra na lako vata mai na vanua mai na tokalau ki na vanua ka'u a solia vei ira na nomudou qase me ra taukena. Ia ka'u a kaya, Au na vakatikori iko vata vakaivei kei ira na luvequ, ka solia vei iko na vanua sa vinakati sara, na nodra ivotavota vinaka na lewe vuqa ni veimatanitu? Ka'u a vaka, Ko na kaya mai vei au, Kemuni na tamaqu, ia ko na sega tale ni vuki tani vei au. E dina, me vaka na yalewa sa biuta tani vakaca na watina, Dou sa biuti au vakaca vaka tale ga kina, koi kemudou na mataqali i Isireli, sa kaya ko Jiova. E dua na domo sa rogo e na veiyasana cecere, na nodra tagi kei na nodra vakamamasu na Isireli, ni ra sa vakavevetaka na nodra sala, ka ra sa guilecavi Jiova na nodra Kalou. Dou lesu mai na gone sa dauvuki, kau na buluta na nomudou dauvuki. Mo ni raica, keimami sa lako mai vei kemuni, ni sa i kemuni ko Jiova na neimami Kalou. E dina sa ka lasu na veiyasana cecere, na ulunivanua e vuqa. E dina sa mai vei Jiova na neimami Kalou na neimami bula na Isireli. Ia na veivakamaduataki sa kania na nodra oca na neimami qase mai na gauna keimami a cauravou kina, kei na nodra qele ni sipi, kei na nodra qele ni pulumakau, na luvedra tagane kei na luvedra yalewa. Keimami sa koto sobu e na neimami madua, ka sa luvuci keimami na kidroa, ni keimami sa ivalavala ca vei Jiova na neimami Kalou, koi keimami kei ira na neimami qase, mai na gauna keimami a cauravou kina ka yacova na siga oqo, ka sega ni vakarorogo ki na domo i Jiova na neimami Kalou. Wase 4. Kevaka ko na lesu mai, na Isireli, sa kaya ko Jiova, mo lesu mai vei au. Ia kevaka ko na biuta tani na nomu ka vakasisila e mataqu, ko na qai sega ni lako tani. Ia ko na ia na bubului ka vaka, sa bula ko Jiova, ka ia e na lomadina kei na yalododonu, kei na cakacaka dodonu, ia era na vosa vakalougatataki ira e na vukuna, ko ira na lewe ni veimatanitu ko koya tale ga era vakacaucautaka. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova vei ira na Juta kei Jerusalemi, dou cukita na nomudou qalavu, ia dou kakua ni kaburaka na sila kei na veiwa votovotoa. Dou cilivi kemudou mo dou nei Jiova, ka kauta tani na vuso ni yalomudou. Kei kemudou na kai Juta kei na lewe i Jerusalemi, de lako yani me vaka na buka waqa na noqu cudru, ka waqa me sega e dua e bokoca rawa, e na vuku ni kena ca ni nomudou ivalavala. Dou tukuna mai Juta, ka vakarogorogoya mai Jerusalemi, ka kaya, dou uvuca na davui e na vanua, dou kaci yani, dou soqoni vata, ka kaya, dou soqoni vata mai, me da laki curuma na veikoro vakabai. Dou vakarewataka na kuila vaka ki Saioni, dou dro, kakua ni berabera, ni na vakayacora mai na tokalau na ka ca kei na veivakarusai levu. Sa lako cake mai na kena veikau e dua na laioni, io, sa lako tu mai ko koya sa dau vakacacana na veimatanitu. Sa lako yani mai na nona yasana me vakalalataka na nomu vanua, na nomu veikoro e na vakalalataki, me sega e dua e tiko kina. E na vuku ni ka oqo, dou vauca vei kemudou na isulu taga, dou tagi ka qoqolou, ni sa sega ni suka tani vei keda na cudru waqawaqa i Jiova. Ia e na yaco e na siga ko ya, sa kaya ko Jiova, e na waicala na yalona na tui, kei na yalodra na turaga, a ra na kidacala ko ira na bete, ia na parofita era na kidroa. Au a qai kaya, Ulei na Turaga ko Jiova, dina ko ni sa vakacalai ira vakalevu na tamata oqo kei Jerusalemi, ni ko a kaya, dou na tiko vakacegu, ia ka sa lau ki na vu ni yalodra na iseleiwau. E na gauna ko ya e na tukuni vei ira na tamata oqo kei Jerusalemi, e dua na cagi todra sa liwa mai na veitikina cecere ni veikau, vaka ki na gone yalewa ni noqu tamata, ka sega me iriva na sila se vakasavasavataka. Io, sa dua na cagi kaukauwa mai na veiyasana ko ya e na lako mai vei au, ia ko i au tale ga kau na qai tukuna na lewa vei ira. Raica, e na lako mai ko koya me vaka na o, ka vaka na covulaca na nona qiqi ni valu. Sa totolo na nona ose ka bera na ikeli. Ulei ko i keda, ni da sa vakarusai. Mo vuya tani na ca mai na lomamu, Jerusalemi, mo bula kina. A cava na kena dede me tiko e lomamu na nanuma ca? Sa dua na domo sa tukutuku mai tani, a sa vakarogoya na ka rarawa mai na veiulunivanua ko Ifereimi. Mo dou tukuna vei ira na veimatanitu, raica, vakarogoya ki Jerusalemi, ni ra sa lako mai na ivalu ivakatawa mai na vanua vakayawa, ka ra na bolebole ki na veikoro vaka-Juta. Me vakataki ira na ivakatawa ni were, era na viribaiti koya vakakina, ni sa vuki tani vei au ko koya, sa kaya ko Jiova. A nomu ivalavala kei na nomu cakacaka sa vakayacora na ka oqo vei iko. Oqo na nomu cakacaka ga, ka sa gaga sara, sa lau sara ki na vu ni yalomu. Na ketequ, na ketequ, sa sauta ribariba na vu ni lomaqu, sa kudrukudru na yaloqu e lomaqu. Au sa sega ni galu rawa, ni ko sa rogoca, na yaloqu, na rorogo ni davui, na kaila ni valu. Sa kacivaki na veivakarusai, sa tarava na veivakarusai. Ni sa vakacacani na vanua taucoko, sa vakacacani vakasauri na noqu valelaca, ka vakidacala na noqu ilati. A cava na kena dede meu raica tiko na kuila, ka rogoca tiko na rorogo ni davui? Ni ra sa lialia na noqu tamata, era sa sega ni kilai au. Era sa gone sesewa, ka sa sega vei ira na vuku. Era sa ia vaqaseqase na ivalavala ca, ia era sa sega ni vuku me ra caka vinaka. Au a raici vuravura, ka raica, sa sega ni vakarautaki, ka sa lala tu kei na lomalagi, ka sa sega na kena rarama. Au a raica na veiulunivanua, ka raica, era sa sautaninini, a sa yavavala na veiulu ni koro kece ga me vaka na ka wale ga. Au a vakararai, ka sa sega na tamata, ka sa dro na manumanu vuka kece ga. Au a vakararai, ka sa lekutu na veiwere bulabula. Ia na kena veikoro kece ga sa basubasuki sobu ena mata i Jiova, ena mata ni nona cudru waqawaqa. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, ena lala na vanua taucoko, ia kau na sega ni vakaotia sara. Ena vuku ni ka oqo ena yasovaka ko vuravura, ka na loaloa mai na lomalagi e cake. Niu sa vosataka, niu a nakita, niu na sega ni veivutunitaka, niu na sega tale ga ni suka tani mai kina. Ena dro na lewe ni koro taucoko ena vuku ni domodra era vodo ose kei na domodra era vakadakai. Era na lako ki na loma ni veikau, ka kaba cake ki na vatu. Ena biu na veikoro kece ga, ka na sega e dua na tamata me tiko kina. Ia ni ko sa vakacacani, a cava mo qai cakava? Kevaka ko sa vakaisulutaki iko ena isulu kulakula, kevaka ko sa vakaiukuukutaki iko ena iukuuku koula, kevaka ko sa gumuta na matamu, ena sega ni yaga na nomu vakamatavinakataki iko. Era na beci iko ga na nomu itau, era na segata me ra vakamatei iko. Niu sa rogoca e dua na domo sa vaka na domo ni yalewa sa taratara, ka vaka na yaluma i koya sa vakasucuma na nona ulumatua. Na domo ni gone yalewa ni Saioni, ni sa tagicaki koya ga, ni sa dodoka na ligana ka kaya, Ulei ko i au oqo, ni sa luvu na yaloqu ena vukudra na daulaba. Wase 5. Dou veiciciyaki ena sala ni koro ko Jerusalemi, ka raica mada, ka kila, ka vakasaqara ena kena saqata, se dou sa kunea rawa e dua na tamata, se dua sa ia na lewa dodonu, se goleva na ka dina, kau na qai sega ni cudruva. Ia ke ra sa kaya, Sa bula ko Jiova, era sa bubului vakailasu ga. Kemuni Jiova, sa sega beka ni qara ki na ka dina na matamuni? Ko ni sa cudruvi ira, ka ra sa sega ni rarawa. Ko ni sa vakarusai ira, ka ra sa bese ni vakavulici. Era sa vakaqaqataka na matadra, ka sa malumalumu na vatu. Era sa bese ni lesu mai. Au a qai kaya, O ira oqo era sa tamata wale beka. Era sa sesewa, era sa sega ni kila na sala i Jiova, se na lewa ni nodra Kalou. Kau na lako mada ki vei ira na turaga, ka vosa vei ira, ni ra sa kila na sala i Jiova, kei na lewa ni nodra Kalou. Ia ko ira tale ga oqo era sa musuka vata na ivua, ka drutia na ivau. O koya oqo ena vakamatei ira e dua na laioni mai veikau. Na wolifa ni lekutu ena vakacacani ira, e dua na lepate ena yadrava na nodra veikoro. O ira kece ga era sa lako ki na ibili era na basuraki, ni sa ka levu na nodra talaidredre, ka sa tubu tiko na nodra dauvuki. Meu na sega ni cudruvi iko vakacava ena vuku ni ka oqo? A luvemu era sa biuti au, a ra sa bubului vei ira sa sega ni Kalou. Niu a vakani ira me ra mamau sara, era sa qai ia na dauyalewa. Ia ena vale ni yalewa dautagane era sa soqoni levu kina. Ena mataka era sa vaka na ose e dau vakani, era dui tagica na watini kai nona. Meu sega beka ni sauma na veika oqo? Sa kaya ko Jiova. Ia meu sa sega beka ni cudruvi ira na matanitu sa vakaoqo? Dou kaba cake ki na kena bai, ka ia na veivakarusai. Ia mo dou kakua ga ni vakaotia sara. Biuta tani na kena bai ni valu, ni sa sega ni nei Jiova na ka koya. Sa cakacaka vakailasu sara vei au na mataqali Isireli kei na mataqali Juta, sa kaya ko Jiova. Era sa lasutaki Jiova, ka kaya, Sa sega ni ko koya. Ena sega ni yacovi keda e dua na ca. Eda na sega ni kunea na iseleiwau se na viakana. Ia na parofita, eratou na yaco me cagi wale ga, ka sa sega na vosa vei iratou. Sa na caka ga vei iratou me vaka na ka oqo. O koya sa kaya kina ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa, Ni dou sa cavuta na vosa oqo, raica, kau na cakava na noqu vosa ena gusumu me bukawaqa, kei na tamata oqo me ra buka, ia ena kani ira. Raica, kau na kauta mai vei kemudou na mataqali Isireli e dua na matanitu mai na vanua yawa, sa kaya ko Jiova. Sa dua na matanitu kaukauwa, sa matanitu makawa, ka matanitu ko sa sega ni kila na nodra vosa, ko sa sega tale ga ni kila na ka era kaya. Na nodra taga ni gasau sa vaka na ibulubulu sa dola tu, era tamata qaqa kece ga. Era na kania na lewe ni nomu veiwere kei na nomu madrai, na kedra luvemu tagane kei na luvemu yalewa. Era na kania na nomu qele ni sipi kei na nomu qele ni bulumakau. Era na kania na nomu vaini kei na nomu lolo. Era na samuta sara ena iseleiwau na nomu veikoro sa vakabai ko vakararavi kina. Ena veisiga koya kau na sega ni vakaoti kemudou sara, sa kaya ko Jiova. Ia ena yaco ni dou na kaya, A cava sa cakava kina na ka kece oqo vei keda ko Jiova na noda Kalou? Mo qai kaya vei ira, Me vaka dou sa biuti au, ka qarava na kalou tani ena nomudou vanua, ena vaka kina dou na qarava na kai tani ena vanua sa sega ni nomudou. Dou tukuna na ka oqo vei ira na mataqali Jekope, ka vakarogoya mai Juta, ka kaya, Dou rogoca mada na ka oqo, ko i kemudou na tamata lialia ka sega ni vuku. Sa vakamatana ka sega ni rai, sa vakadaliga ka sega ni rogo. Dou sa sega beka ni rerevaki au? Sa kaya ko Jiova. Dou na sega beka ni sautaninini e mataqu, kau sa yalana na waitui ena nuku me sa sega ni sivia ena dua na ilesilesi e sega ni mudu? Ia ke sa vakauaua, ke sa sega ni gumatua rawa, ke sa vadugu, ke sa sega ni sivia mai. Ia na tamata oqo era sa yalodauvuki ka dautalaidredre, era sa vuki ka lako tani. Era sa sega ni kaya e lomadra, Me da rerevaki Jiova mada na noda Kalou, o koya sa solia mai na uca, na uca taumada kei na uca taumuri, ena kena gauna. O koya sa lesia na vula i kelikeli, ka vakadeitaka vei keda. Ia na nomudou caka cala sa vakadaroya na veika oqo. Ia na nomudou ivalavala ca sa tarova na vinaka mai vei kemudou. Ni sa kune vei ira na noqu tamata na tamata ca eso, era sa lako koto me vakataki koya sa dau biri dai. Era sa ia na icori, era sa corita na tamata. Me vaka na isu sa oso ena manumanu vuka, sa vaka kina na nodra veivale sa sinai ena ilawaki, ka ra sa yaco kina me levu ka vutuniyau mai. Era sa yago vinaka mai, era sa lumilumisa. Io, era sa uasivi ira na tani ena ivalavala ca. Era sa sega ni lewa na ka e tagici vei ira, na ka e tagi kina na luveniyali. Ia ka ra yaco ga na ka tale ga sa dodonu vei ira na dravudravua, era sa sega ni lewa kina. Meu sega beka ni sauma na veika oqo? Sa kaya ko Jiova. Ia meu sega beka ni cudruvi ira na matanitu sa vakaoqo? E dua na ka vakidacala ka velavela sa caka ena vanua oqo. Ko iratou na parofita eratou sa parofisai vakailasu. Ko ira na bete era sa lewa ena vukudratou. Ia ko ira na noqu tamata era sa vinakata me vaka kina. Ia ka cava dou na qai cakava ena kena itinitini? Wase 6. Dou dro tani, ko i kemudou na Penijamini, mai na loma i Jerusalemi. Ia dou uvuca na davui mai Tikoa, ka dou vakaduria na bukawaqa mai vakatakilakila mai Peci-akirimi. Ni sa dua na ca sa rairai mai na mata ni tokalau, ka dua na veivakarusai levu. Au sa vakatautauvatani koya na goneyalewa ni Saioni kei na dua na yalewa matavinaka ka tabusiga. Eratou na lako vua ko ira na ivakatawa kei na nodratou qele ni sipi. Era na mai birika vakavolivoliti koya na nodra valelaca. Era na dui kana yadua ena tikina. Dou vakarau ivalu vua, dou tu, me da lako cake ki na siga levu. Ulei ko i keda, ni sa kala na siga, ni sa balavu mai na yaloyalo ni yakavi. Dou tu cake, me da lako ki na bogi, me da vakarusa na nona veivale vakaturaga. Sa vakaoqo na vosa i Jiova ni lewe vuqa: Dou taya sobu na kau, ka virisuva ki Jerusalemi. Oqo na koro me cudruvi, sa caka e loma ni koro na ivalavala vakausausa. Me vaka sa vakadavea na kena wai e dua na mataniwai, sa vakadavea vakakina ko koya na nona ca. Na ivalavala kaukauwa kei na veivakacacani sa dau rogo kina. Sa tiko ga e mataqu na mate kei na vue. Mo vakavulici mada, Jerusalemi, de lako tani vei iko na yaloqu, de vakalalataki iko mo vanua e sega ni tawa. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa: Era na vetia sara na kena vo ni Isireli me vaka sa veti na vua ni vaini. Mo vakalesuya tale na ligamu ki na sova me vaka na dauveti vua ni vaini. Meu vosa vei cei, ka ia kina na vakatusa me ra rogoca? Raica, sa sega ni cilivi na daligadra, a ra sa sega ni vakarorogo rawa. Raica, na vosa i Jiova sa itukutuku ca vei ira, era sa sega ni vinakata. Ia, ka'u sa sinai kina e na cudru i Jiova, ka'u sa oca ni vosota, ka'u na sova yani vei ira na gone e taudaku, vei ira vata kei na nodra isoqosoqo na cauravou. Ni na tauri vata na tagane kei na watina, na qase kei koya sa vuqa na nona siga. Ia e na soli vei ira na tani na nodra veivale, kei na nodra veiwere kei na watidra, ni na dodoka na ligaqu vei ira na lewe ni vanua, sa kaya ko Jiova. Ni ra sa dau kocokoco kece ga ko ira na tamata wale kei ira tale ga na turaga, a ra sa cakacaka vakailasu kece na parofita ka yacovi ira tale ga na bete, ka ra sa vakamavoataka vakaca ga na nona mavoa na goneyalewa ni noqu tamata, ni ra kaya, Dou vakacegu, dou vakacegu, ni sa sega na vakacegu. Era sa madua beka ni ra sa kitaka na ka vakasisila? E segai, era sa sega sara ni madua vakalailai, sa sega sara tale ga ni ra matamadua rawa. O koya oqo era na bale vata kina kei ira sa bale, e na gauna ka'u na cudruvi ira kina, era na vakabalei sobu, sa kaya ko Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Dou tu e na sala, ka vakararai, ka taroga na ilakolako makawa, se sa i vei na sala vinaka, ia dou lako ga kina. Dou na qai kunea kina na vakacegu ni yalomudou. A ra sa kaya, Keimami na sega ni lako kina. Au a lesia tale ga eso na nomudou ivakatawa, ka kaya, Dou vakarorogo ki na rorogo ni davui. A ra sa kaya, Keimami na sega ni vakarorogo. O koya oqo dou rogoca kina na lewe ni veivanua ka kila, ko i kemudou na isoqosoqo na ka sa tu vei ira. Rogoca mada na vuravura, raica, ka'u na vakayacora na ca vei ira na tamata oqo. Io, na vua ni nodra nanuma, ni ra sa sega ni rogoca na noqu vosa, se na noqu vunau, era sa biuta ga. A cava na betena ni sa kau mai vei au na ka boi vinaka mai Sipa, kei na kalamo vinaka mai na vanua vakayawa? A nomudou isoro kama sa sega ni donu, kei na nomudou imadrali sa sega ni kamikamica vei au. O koya sa kaya kina ko Jiova, Raica, ka'u na tauca vei ira na tamata oqo na ka me ra toqi kina, ka ra na bale vata kina na qase kei na luvedra, na tamata kei na wekana, e rau na rusa. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, e dua na mataqali sa lako mai na vanua mai na tokalau. Ia, e dua na matanitu levu e na vakaturi mai na iyalayala kei vuravura. Era na lukuta na dakai kei na moto, era na yalo kaukauwa ka sega ni kila na loloma. Na domodra e na vadugu me vaka na wasawasa, era na vodo ose ka lautuva me vaka na tamata me ia na ivalu ki vei iko, na goneyalewa ni Saioni. Keitou sa rogoca na kena irogorogo, sa malumalumu mai na liga i keitou. Sa tauvi keitou na rarawa kei na yaluma, me vaka na yalewa sa taratara. Kakua ni ko lako yani ki na were, ia mo kakua ni lakova ga na gaunisala, e na vuku ni seleiwau ni meca kei na rere sa tu e na veiyasana. Ko iko na goneyalewa ni noqu tamata, vauci iko e na isulutaga, ka qiqi e na dravusa. Mo ia na tagi me vaka e dua sa tagicaka na luvena e dua bau ga, na tagi rarawa sara, ni na vakidacala na nona lako mai vei keda na dauvakacaca. Au sa lesi iko mo vale cecere e na kedra maliwa na noqu tamata, mo vale kaukauwa, mo kila ka vakatovolea kina na nodra ivalavala. Ko ira kece ga era sa dau vuki vakaca, era sa dau lako voli ka vakaucaca, era sa parasa ka eroni. Ko ira kece ga era sa dau vakacaca, sa kama na iri ni buka waqa. A sa oti e na buka waqa na uma, sa sega ni yaga na nona cakacaka na dauvakariri siliva. Ni sa sega ni takivi tani na tamata ca, era na vakatokai me siliva biu, ni sa biuti ira ko Jiova. Wase 7. A vosa sa yaco vei Jeremaia mai vei Jiova, ka vaka: Mo tu e na matamata ni koro ni vale i Jiova, ka tukuna na vosa oqo, ka kaya: Dou rogoca na vosa i Jiova, na Juta kece ga, sa curu ki na matamata ni koro oqo me soro vei Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli: Dou cakava me vinaka na nomudou itovo kei na nomudou ivalavala, ka'u na qai lesia mo dou tiko ga e na yasana oqo. Dou kakua ni vakararavi ki na vosa lasu, mo dou kaya: A vale tabu i Jiova, a vale tabu i Jiova, a vale tabu i Jiova oqo. Ia kevaka dou sa vakavinavinakataka sara na nomudou itovo kei na nomudou ivalavala, kevaka dou sa ia na lewa dodonu e na vukudrau na tamata kei na kai nona, kevaka dou sa sega ni vakasaurarataki iratou na vulagi, kei na luveniyali kei na yada, ka sega ni vakadavea na dra e sega ni cala e na yasana oqo, ka sega ni muria na kalou tani mo dou ca kina, ka'u na qai lewa mo dou tiko ga e na yasana oqo, ena vanua ka'u a solia vei ira na nomudou qase me sega ni mudu. Raica, dou sa vakararavi ki na vosa lasu, sa sega ni yaga. Mo dou butako li, ka laba, ka ia na veibutakoci, ka bubului vakailasu, ka vakama na ka boi vinaka vei Peali, ka muria na kalou tani dou sa sega ni kila, ka qai lako mai, ka tu e mataqu ena vale oqo, sa vakatokai kina na yacaqu, ka kaya, Keimami sa vakalalagataki me cakava na ka vakasisila kece oqo? A vale oqo sa vakatokai ena yacaqu, sa qai vuki beka me qara ni daubutako vei kemudou? Ia ko i au, raica, ka'u sa kunea, sa kaya ko Jiova. Ia dou lako mada ki na noqu tikina ko ya mai Sailo, ko koya ka'u a vakatikora kina na yacaqu e liu, ka raica na ka ka'u a cakava kina ena vuku ni nodra ca na noqu tamata na Isireli. Ia oqo, ni dou sa cakava na cakacaka kece oqo, sa kaya ko Jiova, io, ka'u a vosa tiko ga vei kemudou, ka sou ena mataka me'u vosa vei kemudou. Dou a sega ga ni goleva. Ia ka'u a kaci yani, ka dou a sega ni rogo mai. O koya oqo ka'u na cakava kina ki na vale oqo sa vakatokai ena yacaqu, ka dou sa vakararavi kina, io, ki na yasana oqo ka'u a solia vei kemudou kei na nomudou qase, me vaka ka'u a cakava ki Sailo. Ka'u na biuti kemudou tani tale ga e mataqu, me vaka ka'u a biuti ira tani na kai nomudou, ia na kawa kece ga i Ifereimi. Ia ko iko, mo kakua ni masulaki ira na tamata oqo, mo kakua tale ga ni ia ena vukudra na tagi se na masu, mo kakua tale ga ni ia na veimasulaki vei au, ni'u na sega ni rogoci iko. Ko sa sega beka ni raica na ka era cakava ena veikoro vaka-Juta kei na sala ni koro ko Jerusalemi? Na gone era ca buka, na tamadra era tutuvaka na buka, ko ira na yalewa era na tuka na madrai droka, me ra cakava na kena keki na ranadi ni lomalagi, ka ra sova na isevu me medra na kalou tani, me ra vakacudrui au. Era sa vakacudrui au li, sa kaya ko Jiova. Era sa sega li ni vakacudrui ira vakataki ira ga me ra madua kina? O koya sa kaya kina na Turaga ko Jiova, Raica, na noqu cudru, ia na noqu cudru waqawaqa, ena sova yani ki na yasana oqo, ki na tamata, kei na manumanu, kei na kau ni vanua, kei na vuata ni vanua, ia ena kama ka sega ni bokoci. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa na Kalou ni Isireli, Na nomudou isoro kama dou mani viritaka ki na nomudou imadrali, ka kania na lewena. Ni'u a sega ni vosa vei ira na nomudou qase, se vakarauti ira ena siga ka'u a kauti ira kina mai na vanua ko Ijipita, ena vuku ni soro kama kei na imadrali. Ia na ka oqo ka'u a vakarota vei ira, ka kaya, Dou vakarorogo ki na noqu vosa, ka'u na qai nomudou Kalou. Ia dou na vakabau mo dou noqu tamata. Dou muria kece ga na ivalavala ka'u a vakarota vei kemudou, mo dou vinaka kina. Ka ra sa sega ni vakarorogo se vakatudaligadra. Era sa muria ga na nodra lewa kei na nodra yalo kaukauwa, era sa suka ki muri ka sega ni lako ki liu. Mai na siga era sa lako mai kina na nomudou qase mai na vanua ko Ijipita, ka yacova na siga oqo, ka'u a talai ira kece na noqu parofita vei kemudou ena veisiga. Ka'u a sou ena mataka ka tala. Ia era sa sega ni vakarorogo vei au, se vakatudaligadra, era vakadomoqataki ira ga, era sivi ira na nodra qase ena caka ca. Ia ko na vosataka vei ira na vosa kece ga oqo, ka ra na sega ga ni vakarorogo vei iko. Ia ko na kaci yani vei ira, ka ra na sega ni rogo mai vei iko. Ia mo kaya vei ira, Oqo na matanitu sa sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nodra Kalou, ka ra bese ni vakavulici. Sa oti na vosa dina, ka sa mudu mai na gusudra. Kotiva na drau ni ulumu, ko iko Jerusalemi, ka biuta tani, ka ia na tagi ena veiyasana cecere, ni sa biuta ko Jiova ka vakalaiva na itabatamata oqo sa cudruva ko koya. Ni ra sa cakava na ka ca e mataqu ko ira na Juta, sa kaya ko Jiova. Era sa vakaduria na nodra ka vakasisila ena vale sa vakatokai ena yacaqu, me vakadukadukalitaka. Ka ra sa tara na veitikina cecere mai Tofeci, mai na buca ni luve i Inomi, me ra vakama na luvedra tagane kei na luvedra yalewa ena bukawaqa, na ka ka'u a sega ni vakarota, ka sega ni tubu e lomaqu. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, Raica, ena yaco mai na gauna ena sega ni vakatokai kina ko Tofeci, se na buca ni luve i Inomi, ia na buca ga ni veivakamatei, ni ra na ia na veibulu mai Tofeci, ka na sega na tikina e vo tiko. Na yagodra tale ga na tamata oqo ena kedra na manumanu vuka kei na manumanu ni vanua, ka sega e dua me varea tani. Ka'u na qai vagaluea e na veikoro vaka-Juta, e na veisala tale ga ni koro ko Jerusalemi, na domo ni marau kei na domo ni reki, na domo ni tagane kei na domo ni yalewa. Sa qai vakawati ni na lala na vanua. Wase 8. Sa vaka ko Jiova, e na gauna ko ya era na kauta na suidra na tui Juta, kei na suidra na kena turaga, kei na suidra na bete, kei na suidra na parofita, kei na suidra na kai Jerusalemi mai na nodra ibulubulu. Ka ra na veibiuyaka e na matanisiga kei na vula kei na kalokalo ni lomalagi. Oqori era sa lomana, oqori era sa qarava, oqori era sa muria, oqori era sa dau lakova, oqori tale ga era sa sorova. E na sega ni kumuni vata tale se buluti, e na yaco ga me vaka na de ni manumanu dela ni vanua. A ra na digitaka na mate, ka besetaka na bula ko ira kece ga na kedra vo sa vakoci e na mataqali ca oqo. O ira sa vakoci e na veiyasana kece ga ka'u sa dui vakasevi ira kina, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Mo kaya tale ga vei ira, sa kaya vakaoqo ko Jiova, me ra bale beka, ka sega ni tu cake tale? Me lesu tani beka ko koya, ka sega ni lesu tale mai? A cava beka era sa qai vuki tani kina na kai Jerusalemi oqo e na dauvuki sa sega ni mudu? Era taura matua na ka lasu, era bese ni lesu mai. Au a vakatu daligaqu ka vakarorogo, ka sega ni ra vosa dodonu. Sa sega na tamata e veivutunitaka na nona ca, ka me kaya, a cava ka'u sa cakava? Era sa dui lesu ki na nodra ilakolako me vaka na ose sa cici ki na ivalu. Io, na belo ka vuka voli e cake sa kila na kena vula, kei na ruve, kei na belo loa, kei na kakabace, eratou sa nanuma na kedratou gauna me lako mai kina. Ia na noqu tamata era sa sega ni kila na lewa i Jiova. Dou sa kaya vakacava, keimami sa vuku, ia na vunau i Jiova sa tu vei keimami? Ia raica mada, na nodra peni lasu na vunivola sa vola ga na ka lasulasu. Era sa madua mai ko ira na tamata vuku, era sa taqaya ka tacori. Raica, era sa biuta na vosa i Jiova, ia na vuku cava sa tu vei ira? E na vuku ni ka oqo ka'u na solia na watidra vei ira na tani, kei na nodra veiwere vei ira era na taukena, ni ra sa dau kocokoco kece ga ko ira na tamata wale, ka yacovi ira tale ga na turaga, ka ra sa cakacaka vakailasu kece ga na parofita, ka yacovi ira tale ga na bete. Ka ra sa vakamavoataka vakaca ga na nona mavoa na goneyalewa ni noqu tamata, ni ra kaya, dou vakacegu, dou vakacegu, ni sa sega na vakacegu. Era sa madua beka ni ra sa kitaka na ka vakasisila? E segai, era sa sega sara ni madua, a sa sega sara tale ga ni ra matamadua rawa. O koya oqo era na bale vata kina kei ira era sa bale. E na gauna ka'u na cudruvi ira kina, era na vakabalei sobu, sa kaya ko Jiova. Ni'u na sa veti ira, ka'u na veti ira sara, sa kaya ko Jiova, e na sega kina na vua ni vaini se na vua ni lolo. E na malai tale ga na drauna, ia na ka ka'u a solia vei ira e na takali tani vei ira. A cava eda sa tiko vakadua kina? Dou soqoni vata me da laki curu ki na veikoro vakabai, ia me da tiko lo kina, ni sa i Jiova na noda Kalou ka vagalui keda, ka vagunuvi keda e na wai gaga, ni da sa ivalavala ca vei Jiova. Eda a nuitaka na vakacegu, ka sa sega na vinaka e yaco, kei na gauna ni bula vinaka, ka raica, sa yaco ga na rarawa. Sa rogo mai tani na kedra suru na nona ose, ni sa rogo mai na kedra suru na nona ose kaukauwa. Sa sautaninini na vanua taucoko, ni ra sa lako ga mai, ka ra sa kania na vanua kei na ka kece ga sa tu kina, na koro kei ira era tiko kina. Raica, koi au ka'u na tala vei kemudou na gata, na gata daukata, e na sega ni vakadulai, e na kati kemudou ga, sa kaya ko Jiova. Ni'u sa via vakacegui au mai na ka rarawa, sa malumalumu ga na yaloqu e lomaqu. Raica, na domo ni nona tagi na goneyalewa ni noqu tamata e na vukudra era tiko e na vanua vakayawa. Sa sega beka ni tiko mai Saioni ko Jiova? Sa sega beka ni tiko mai kina na nona tui? A cava era sa vakacudrui au kina e na nodra matakau ceuceu kei na nodra ka lasu na kai tani? Sa oti yani na vula i matua, sa oti yani na vula i katakata, ia ko i keda eda sa sega ni vakabulai. E na vuku ni nona mavoa na goneyalewa ni noqu tamata ka'u sa mavoa. Au sa vakavevegu mata mai, au sa kidacala sara mai. Sa sega beka na botani mai Kiliati? Sa sega beka na vuniwai mai kea? A cava sa qai sega kina ni vakabulai mai na nona mate na goneyalewa ni noqu tamata? Wase 9. Me sa wai mada na uluqu, kei na ivurevure ni wai na mataqu, me'u tagi kina e na siga kei na bogi e na vukudra na nona vuetaki, na goneyalewa ni noqu tamata. Me sa noqu mada mai na veikau e dua na bure ni vulagi, meu vakalaivi ira tu na noqu tamata ka lako tani vei ira, ni ra sa tamata dauyalewa kece ga, na isoqosoqo ni daulawaki. A ra sa lokata na yamedra me nodra dakai ni vosa lasu, ka sa sega na qaqa me ra totaka na ka dina e vuravura. Ni ra sa vakaikuritaka na ca ena ca, ia era sa sega ni kilai au, sa kaya ko Jiova. Dou dui qarauni kemudou vinaka ena vuku ni kai nona, ia mo kakua ni vakararavi vua e dua na tacimu, ni ra sa dau cakacaka vakaqaseqase vei ira kece ga na veitacini. Kei ira kece ga na kai nomu era dau ia na vosa ni veivakacacani. Ko ira kece tale ga era na dui vakaisina na kai nona, ka ra na sega ni vosataka na dina. Era na vakavulica na yamedra me vosa lasu, ia era sa dau vakaocataki ira ena caka ca. A nomu vale sa tu e loma ni veivakaisini, ena vuku ni veivakaisini era sa bese ni kilai au, sa kaya ko Jiova. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa, Raica, au na vakaririgi ira me vaka na siliva, ka vakatovolei ira. Se cava meu cakava ena vukuna na goneyalewa ni noqu tamata? Sa gasau vanataki na yamedra, sa vosataka na veivakaisini. E dua sa vosa vinaka vua na kai nona ena gusuna, ia ena vu ni yalona sa lawakitaka. Meu sega ni cudruvi ira beka ena vuku ni veika oqo, sa kaya ko Jiova. Ia meu sega beka ni sauma na matanitu sa vakaoqo? Ena vuku ni veiulunivanua kau na ia na tagi kei na qoqolou, kei na lele ena vuku ni veikoro ni veikau, ni sa kama, me sega e dua e lakova. Ena sega ni rogoci kina na tagi ni manumanu, a manumanu vuka kei na manumanu ni vanua sa dro. Sa ra yali, ia kau na qisi Jerusalemi me koro rusa, me qara ni gata lelevu, ia na veikoro vakaJuta kau na vakalalataka me sega e tiko kina. Ko cei na tamata vuku me kila rawa na ka oqo? Ia vei cei sa vosa kina na gusu i Jiova, me sa tukuna ko koya se cava beka sa ca kina na vanua, ka sa yavu sara kina me vaka na veikau, me sega ni dua e lakova? Ka sa kaya ko Jiova, Ni ra sa biuta na noqu vunau kau a tauca e matadra, ka ra sa sega ni vakarorogo ki na noqu vosa se muria, ka ra sa muria ga na nodra yalo kaukauwa kei ira na Peali, oqori ka vakavulici ira kina ko ira na nodra qase. O koya oqo sa kaya kina vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Raica, ko i au kau na vakani ira na tamata oqo ena kau gaga, ka vagunuvi ira ena wai gaga. Kau na dui vakasevi ira tale ga ki na veimatanitu sa ra sega ni kila, se ko ira se nodra qase. Ia kau na lewa me muri ira e dua na iseleiwau, meu vakaoti ira mada ga. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa. Dou vakanananu, ka kacivi ira na yalewa na daunitagi me ra lako mai. Ia dou talakitaki ira na vuku me ra lako mai. Ia me ra kusarawa mai me ia na tagi ena vukuda, me dave yani mai na matada na wai ni mata, ka tovure na wai mai na dreke ni matada. Ni sa dua na domo ni tagi sa rogo mai Saioni, sa kaya, Ulei na noda vakacacani, eda sa madua vakalevu, ni da sa vakalaiva na vanua, ni sa biuti keda tani na noda itikotiko. Ia dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou na yalewa, ka vakabauta ena daligamudou na vosa ni gusuna, ka vakavulici ira na luvemudou yalewa ena tagi, kei ira yadua na kai nona na lele. Ni sa cabe mai ki na noda katuba ko mate, ka sa curuma na noda vale vakaturaga, me muduka na gone mai taudaku, kei ira na cauravou mai na saqata ni koro. Mo vaka sa kaya vakaoqo ko Jiova, ia ena bale na yago ni tamata me vaka na de ni manumanu e dela ni vanua, ka vaka na sila sa taura ka vakalaiva ki muri ko koya sa tamusuka voli, ka na sega e dua me kumuni ira. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, me kakua ni dokai koya na vuku ena nona vuku, me kakua tale ga ni dokai koya na kaukauwa ena nona kaukauwa, me kakua ni dokai koya sa vutuniyau ena nona iyau. Ia ko koya sa dokai koya me dokai koya ena ka oqo, ni sa yalomatua me kilai au, ni sa i au ko Jiova ka dau ia na yalololoma kei na lewa kei na cakacaka dodonu e vuravura, niu sa vinakata na ka oqo, sa kaya ko Jiova. Sa kaya ko Jiova, raica, ena yaco mai na gauna kau na cudruvi ira kece kina era sa cili kei ira sa sega ni cili, ko Ijipita kei Juta kei Itomi kei na kawa i Amoni kei Moapi kei ira kece mai na veiyalayala era sa tiko ga mai na veikau. Ni ra sa sega ni cili ko ira na veimatanitu kece ga oqori, ia na mataqali kece ni Isireli sa sega ni cili na yalodra. Wase 10. Dou rogoca na vosa sa tukuna ko Jiova vei kemudou na mataqali Isireli. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, dou kakua ni vulica na nodra ivalavala na veimatanitu. Ia, mo dou kakua tale ga ni taqaya ena ivakatakilakila ni lomalagi, ni ra sa taqaya kina na veimatanitu. Ni sa ka lasu na nodra ivalavala na tamata, ni sa dua sa taya mai veikau e dua na kau, na cakacaka ni liga ni matai, ia na matau. Era sa vakaiukuukutaka ena siliva kei na koula, era vakadeitaka ena ivako kei na itukituki me kakua ni yavala. Sa vaka na balabala na kena tu donu, ia ka sa sega ni vosa. Sa dau colati tu, ni ra sa sega ni lako rawa. Kakua ni dou rerevaka na ka oqori, ni sa sega na ca era cakava rawa, ka sa sega tale ga ni rawa vei ira me ra cakava na vinaka. Ni sa sega e dua me vakataki kemuni, Jiova. Sa levu ko i kemuni, ka sa levu na yacamuni ena kaukauwa. Ko cei me na sega ni rerevaki kemuni na Tui ni veimatanitu, ni sa kilikili kei kemuni, io, vei ira kece na vuku ena veivanua kei na nodra veimatanitu kece ga? Sa sega e dua me vakataki kemuni. Ia era sa yalosese vata ka lialia ga. Na kau sa vakavuvuli ni ka lasu, na ibotani siliva sa kau mai Tasisi, kei na koula mai Ufasi, na cakacaka ni matai, kei na liga i koya na matai ni koula. Na ka pelu ka lokaloka sa nodra isulu, sa nodra cakacaka kece ga na tamata vuku. Ia ko Jiova ga na Kalou dina, ko koya na Kalou bula kei na Tui sa sega ni mudu. Ni sa cudru ko koya ena sautaninini ko vuravura, ia na veimatanitu ena sega ni vosota rawa na nona cudru. Mo dou kaya vei ira vakaoqo, a Kalou era sa sega ni bulia na lomalagi kei na vuravura, era na rusa tani yani mai na dela i vuravura ka mai na ruku i lomalagi tale ga. Sa bulia na vanua ko koya ena nona kaukauwa, ka vakataudeitaki vuravura ena nona vuku, ka tevuka yani na lomalagi ena nona yalomatua. Ni sa tabalaka na domona, sa levu na rorogo ni wai mai lomalagi. A sa vakuvuya cake ko koya na kabukabu mai na vunilagi. Sa cakava na livaliva kei na uca, ka sa kauta mai na cagi mai na nona lololo. Sa vakasesei tani na tamata kece ga mai na vuku. Sa vakamaduataki na matai kece ga ena matakau ceuceu. Ni sa ka lasu sara na nona matakau e vakawaicalataki, ka sa sega na icegu e tiko kina. Sa ka lasu ga oqori na cakacaka dau veivakalialiai, ena gauna era cudruvi kina era na rusa. Sa sega ni vaka kina na nodra ivotavota na Jekope, ni sa bulia na ka kece ga ko koya, ia ko ira na Isireli, era sa dua na ivotavota sa taukena ko koya, ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Mo kumuna na nomu iyaya ena vanua, ko iko na lewe ni koro vakabai. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, raica, ko i au, kau na rabotaki ira tani na lewe ni vanua me vakadua ga oqo. Kau na vakararawataki ira me ra kunea sara. Ulei na noqu mavoa, sa ka rarawa na noqu yaviti. Ia ko i au kau a kaya, e dina sa ka ni veivakararawataki oqo, ia kau na vosota ga. A noqu valelaca sa vakacacani, a kena dali kece ga sa cavuka. Era sa lako tani vei au ko ira na luvequ, ka ra sa yali. Sa sega e dua me birika tale na noqu valelaca, se rubeca na kena ilati. Ni ra sa yalosese mai ko ira na ivakatawa, ka ra sa sega ni qarai Jiova. O koya oqo era na sega kina ni tamata yaco, ia na nodra qele ni sipi kece ga ena dui vakasavi. Raica, sa rogo mai na domo ni rorogo, ia e dua na ue levu mai na vanua mai na tokalau, me vakalalataka na veikoro vakaJuta, ka me qara ni gata levu. Kemuni Jiova, au sa kila, ni sa sega ni vu mai vua na tamata na nona sala. Sa sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako. Mo ni vakanakuitataki au, Jiova, ena lewa vinaka, me kakua ena nomuni cudru de ko vakarusai au sara. Mo ni sovaraka na nomuni cudru ki na veimatanitu era sa sega ni kilai kemuni, kei na veiyavusa sa sega ni masuta na yacamuni. Ni ra sa kani ira na Jekope, ka tilomi ira, ka vakaoti ira, ia a nodra itikotiko era sa vakalalataka. Emeni.